Noj qab nyob zoo txog tus muam, koj hais rau kuv tias koj lub npe hu ua Kab los yog Vab no na, Vab Vaj, kom kuv pab saib koj txoj hmoo thiab cas koj los ua neej tau ntau xyoo, ntau lub sij hawm, lub caij lub nyoog, tsis muaj hnub kaj siab tsis muaj hnub zoo li no. Koj tias koj nyob rau lub teb chaws Huam Phas no na, Huam Phas sab pem qaum teb ntawd no. Kuv tsis tau tuaj txog pem koj, yog nyob rau zaj twg Huam Phas ces kuv yeej paub kawg. Ua neej nyob los tau ntau lub sij hawm, tsis muaj qhov kev kaj siab, tsis muaj kev zoo siab li. Kuv nug koj hais tias yog tsis kaj siab qhov twg, koj hais tias lub neej tsis sib hum. Koj hais kuv tsis mloog, kuv hais koj tsis yuav, xyov yuav tuag los yuav ciaj. Tej thaum zoo li tsis xav nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tsis xav txog tias yuav muaj me tub me nyuam, tsis xav txog hais tias yuav muaj lub ntiaj teb daim av no zoo rau koj lawm no. Kuv hais rau koj ua muam na, peb ua neej nyob tsis yog koj xwb os, tsis yog koj xwb. Thaum ub peb tsis tau muaj YouTube, peb tsis tau muaj Facebook ces koj nyob koj zej koj zos, kuv nyob kuv zej kuv zos, peb tsis pom deb tsis pom dav, tsis pom lub ntiaj teb qab ntuj, txhua txhua mab sua Hmoob, txhua tsav neeg peb tsis paub tsis pom. Peb tsuas yog mloog lub xov tooj cua Hmoob Vias Cas thiab lub xov tooj cua Voice MBC Asia xws li xwb na. Thaum xyoo 1900, thaum peb yug los 1990 los yog 80 tawm ntawd, peb yeej paub tias muaj ob lub xov tooj cua no xwb. Ces peb tsis paub lus taug xaiv, peb tsis muaj kev phem tshwm sim rau peb. Txawm yuav phem npaum twg los peb tsis paub. Peb nyob peb vaj peb tsev, kaj ntug mus teb, tsaus ntuj los tsev. Txiv mus tua nas tua noog nqa tsheej ntwg nas nqa nqaij hav zoov hav tsuag tho plawv xyoob plawv ntoo rau peb noj xwb. Peb tsis muaj nyiaj los peb kaj siab lug, nyob zoo siab, niam luag ntxhi txiv luag ntxhi. Peb tsis xav dab tsi, tsuas xav hais tias mus ua teb los tsis pom koj niam lawm ces noog me nyuam tias koj niam ne no xwb, kuv niam pais txiav taws lawm. Ces tsuas lawv niam qab mus ris taws thiab no na, sib hlub npaum li no na thaum ub na. Koj niam los txog koj niam hais tias koj txiv ne, koj txiv ntawd pais da dej lawm, tseem nqa khaub ncaws lawv qab mus rau txiv hnav xwb, sib hlub npaum ntawd na mog. Tab sis los rau lub ntuj tam sim no peb pom deb pom dav, pom lub ntuj dav, pom qhov phem qhov zoo, qhov lwj qhov tsw, txhua tsav txhua yam, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas paub tag. Peb txawj paub pom lawv tej poj niam zoo nkauj, txawj paub pom hluas nkauj zoo nkauj tshaj yus tus, txawj paub pom luag tej txiv txawj ntse tshaj, txawj mus pom luag tej txiv zoo nraug tshaj muaj nyiaj tshaj lawm. Ces peb txawj ua phem tuaj na, txawj ua phem rau yus tej txij tej nkawm, tej txiv, tej phooj tej ywg lawm na. Kuv hais rau koj ua muam, cov lus no tsis yog dab neeg os, kuv tham rau koj, koj hais tuaj ces kuv tham rau koj, qhia rau koj thiab peb ib tsoom Hmoob nrog koj thiab kuv wb mloog ua kawm ua ke nyob rau tiam no na. Peb txawm yuav qhia npaum li no los yeej tseem tsis tau laib, sawv daws yeej tseem tsis tau mloog li no na. Hnub no kuv muab qhia rau koj ua muam li no hais tias cov lus peb ua neej los rau tiam no zoo npaum li no los yeej phem npaum li no no na. Ces koj tus txiv tawm rooj lawm, nws tsis yog li thaum ub, koj tawm rooj tsis yog li thaum ub, yuav tsum yog sib hlub tiag tiag. mas thiaj li ua lub neej mus tau rau yim neej. Tab cai lub siab ruaj qoos tiag tiag na, peb ua neej tiam no na. Yog lub siab tsis ruaj qoos ces peb ua neej yeej tsis kawg lub paum dhau lub ntsis li na. Ces kuv sob lus kho koj txij nkawm neb yawm yij neb, kuv tsis muaj dab tsi yuav hais. Hais txog txoj saib txoj koob txoj hmoo, kuv hais txog tsis sib haum kuv tsis paub saib na, kuv tsis paub saib. Kuv tsuas saib me me koj thaij tau koj txhais tes, koj ob sab tes thiab koj tus txiv yawm yij lawv ob sab tes tuaj rau kuv saib ces kuv mam li twv tau hais tias neb sib zam txij li no, neb sib hlub txij li no neb thiaj zoo tau no xwb na. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav paub paub thij txhua tag npaum li na. Mas nej hu tuaj ntau leej ntau tus nug kuv ntau yam ua rau kuv puas hlwb tas, kuv kuj xav tsis thoob no na. Hais txog kev txij nkawm tsis sib haum no na mog. Ces hais txog rau ntawm qhov kev mob, kuv saib tau na, kev mob kev nkeeg, kev luag tias nyuj twm qaib npua poob ploj tej no, kuv kuj saib tau li rau 70 percent. Ho yog nej cia li hu ncaj nraim rau kuv hais txog tias yuav kom saib nej lub neej tsis sib haum, khov khov siab nyuaj nyuaj siab xwb no, kuv saib tsis laij na, kuv saib tsis laij os, leej twg los yeej saib tsis laij na. Yuav tsum yog pom li kuv hais dhau los ntawd, nej txhais tes, lub ntsej lub muag, lub ntsej muag cuab tim tim, pom thaij sab plhu rau kuv, thaij nej ob sab tes rau kuv ces kuv nyuam qhuav twv tau ib nrab ntau ntawd xwb no na. Ces kuv yeej tsis paub paub thiab na mog me muam. Kuv hais rau koj kom koj zoo siab os. Ua neej ua niam txiv nyob rau hauv lub neej ntiaj teb sim neej ces zoo thaum hluas xwb mog. Koj yuav txiv thaum hluas li ob xyoos ntawd thiaj zoo xwb na mog. Dhau ob xyoos mus rau tsib xyoos rov yav tom ntej, ces muaj me tub me nyuam lawm, ces peb los yog neb lub neej txom nyem thiab peb tsis zoo nkauj tsis zoo nraug li thaum hluas lawm. Qhov phem, muaj qhov phem zuj zus zuj zus rau peb tus kheej lawm xwb mog. Tom qab lawm na xwb mog, txhua tus txij nkawm ces kuv hais rau koj tias, thiab peb ib tsoom Hmoob nkauj muam yawm yij tias, tsev neeg txhua txhua tsev neeg, txhua tus txij nkawm, txhua yim neej ces 108 neeg ces nws yeej yog muaj 78 cov zoo ib yam li koj nawb mog me muam. Ho 38 thiaj yog cov zoo sib hlub, koj hais kuv mloog, kuv hais koj yuav xwb na. Tab sis txawm li cas los kuj xij muam, me muam, kuv qhia rau nej paub tias, los yog koj paub tias, nej yuav tsum xav txog thaum hluas tas li, tas li xwb, ces nej txoj kev zoo thiaj li yuav caum cuag txoj kev phem na. Ho yog nej tsis xav txog thaum nej hluas, ces Txoj kev phem yuav caum cuag txoj kev zoo na, ces qhov zoo yuav nqis zuj zus li uas tus dej loj dej me na. Mas peb ua neej nyob txhua txhua yim kev txij nkawm, ces nej yuav tsum xav hais tias kuv lub siab no kuv xav kom kuv yog ua ib tug txhua txhua leej yeej hwm kuv thiab txhua txhua leej yeej nyiam kuv xwb no mas, poj niam nyuam qhuav, koj tus txiv nyuam qhuav nyiam koj ib nrab pem nrab na. Es kuv qhia rau koj muam li ntawd mog. Es ua siab loj, kuv tsis paub hais li cas rau koj, kuv lam yog koj ib tug nus xwb los kuv lus tsawg tsawg thiab na, kuv lus tsawg thiab, kuv tham tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau koj tus ua muam li. Es koj yuav kom saib koj no los mam ho thaij tuaj, mam ho saib, mam ho qhia pub rau koj. Qhov yam hais tias yuav pab tau koj, yuav qhia tau rau koj no los kuv mam qhia rau koj mog. Hnub no kuv yog koj dab laug, txawm li cas los peb yog ib tug neej tug nus Hmoob Vaj ib yam ces peb ua YouTube tawm tuaj ces nej peb sib nrhiav tau na, peb thiaj sib paub sib pom nyob rau tiam no no na mog. Yog tsis muaj tej Facebook tej YouTube no tawm tuaj ces peb tsis paub sib pom, nrhiav tsis tau. Koj tsis paub kuv, kuv tsis paub koj, niam thiab txiv pog yawg yug peb los coob leej ntau tus, muaj pab ub pawg no ntau leej ntau tus lawm. Tab sis txawm li cas los peb yeej yog nkauj yog muam na mog. Koj hais tias yog koj tsis muaj neej muaj nus coob tu siab kawg no, neej nus los yeej yog peb tag nrho na. Es kawg no hais rau peb ib tsoom me phooj ywg sib paub los yog ib tsoom nkauj muam sib paub, cov uas sib paub nyob ua ke, hnub no txawm li cas los peb ua neej sib hlub nawb mog, peb ua neej sib hlub, sib zam, txhob mus mloog caum tus phem. Txawm li cas los koj nco qab ntsoov hais tias koj mus lawm ces tshuav tus poj niam nyob tom tsev, me tub me nyuam. Koj tus niam mus lawm los nco qab ntsoov tias muaj tus txiv no mog. Yam nkaus peb daim ntaub, peb ua pua ntawm txev tsev ntag na, peb ua neej nyob. Yog koj pua thawj hnub thawj hli mas zoo tshaj plaws na, zoo li ntawd rau nej na, nej saib mus na. Zoo tshaj plaws koj xav xav tu xav xav txhuam na, dhau qhov ntawd mus ob hnub peb hnub ob hlis peb hlis, qhov xav txhuam los txhuam, qhov tsis xav txhuam los tsis txhuam lawm. Mas nej yuav tsum xav txog li ntawd xwb. Es li cas los yog koj tus txij nkawm thiab koj tus txiv mas yog koj lub tsev no. Yog koj lub tsev ces koj yuav tsum phem thiab zoo los yuav tau los tu, yuav tau los coj, yuav tau los tsav. Koj mus rau tom luag lwm leej lwm tus lub tsov tsev mab tsev suav ob xab peb xab tiag, tab sis mas koj pw tsis tsaug zog li os. Xyov yuav zoo li cas koj tsis paub na. Ces koj yeej tsis xav nyob li, luag txawm yuav muaj ob xab peb xab tsev kauj rau koj nyob los koj tsis xav nyob no, nej xav li ntawd na. Lub phem phem tsev nqeeb tsev vuas nyob puag pem ib nta toj los yog koj lub ces li cas los koj yeej yuav los kom txog, koj yeej yuav los nyob xwb no na mog. Es nco qab ntsoov tias peb ua neej nyob muaj peb lub tsev phem phem los yog peb lub, peb yeej tsis ntshaw lawv lub zoo li no na. Xav li ntawd nkaus xwb nej peb lub neej thiaj zoo na. Ho koj pheej mus ntshaw lawv lub tsev kauj ob xab peb xab ces koj lub neej puas, koj twb kov tsis tau, caum tsis cuag koj lub nyuag tsev nqeeb tsev vuas ntawd li na. Ib pliag tsis tau nyob lub tsev nqeeb, ib hnub twg koj yuav tsis tau nyob lub nyuag tsev vuas phem phem dai toj rhuav lawm na. Koj yeej plam lub ntawd tib si os. Mas hais rau nej cov muam thiab peb ib tsoom phooj ywg yawm yij los yog peb ib tsoom Hmoob xwb, es nco qab ntsoov yus lub tsev nqeeb mog, es lub tsev vuas lub tsev kauj tsev dawb ntawd txhob mus ua npaj siab nyob na. Lub ntawd ntau yam phem nyob rau hauv os mog. Es kuv tsuas los tham ib lo lus rau tus muam Kab los yog Vab Vaj li no xwb, es sawv daws ho xav nrog nws mloog thiab los kuj mloog ua ke na mog. Yog tias ho tsis yog nws li, tsis yog nej tsis xav mloog nws li no los muab hla mus mloog lwm yam kuj tau na mog ib tsoom kwv tij Hmoob los yog ib tsoom nkauj muam. Es mam rov sib ntsib dua nyob rau tag kis lwm hnub no na. Es kuv los ntsib koj li no xwb na mog tus muam, kuv hais tsis tau li cas rau koj thiab tus yawm yij thiab peb ib tsoom yawm yij na mog. Es mam rov sib ntsib dua nyob rau lwm zaus lwm lub hnub na. Foom kom xyoo laus tas xyoo tshiab no tuaj neb ib niam txiv txawj hais txawj mloog, koj hais kuv txawj mloog, kuv hais koj txawj yuav, kom neb ua lub neej zoo. Mloog tas kuv cov lus no neb txawj ua lub neej zoo muaj nyiaj muaj txiaj thiab neb ho txawj sib hlub li yav tag thaum neb hluas hluas nyuam qhuav sib yuav. Es koj tsis tau kuv ces koj yuav tuag, kuv tsis tau koj ces kuv yuav ploj. Es peb neb noj mov los tsis qab haus dej los tsis nqhis es neb yeej nco ntsoov neb ob lub me paj plhu ntsej muag luag ntxhi tag sim neej es neb tsis tau ces neb yog daim noj yeeb noj tshuaj tuag niam thiab txiv tsis pub yuav ces neb kho kho siab niaj hnub quaj na. Neb xav txog thaum ntawd xwb es neb thiaj li yuav muaj qhov zoo me me rau neb mog. Es txhob mus xav dab tsi ntau ntau, txhob mus xav tom tej ntau ntau os. Es nyob zoo na, mam sib ntsib dua na, tus muam Vab los yog muam Kab na, thiab tus yawm yij mog, sib ntsib dua.